borhat au. Juljulakku na malangitan nasasahat au tunahu parsita, dada na swadong holong tuamang manang holso tudainang. Haborhatonon nunga bagian. Pardalanan tujuluanon nunga ditutuhon. Asamuba parnguluan jala sikop na niluluan. Borhat maawa mang. Dang lupa au di hapi atay. Nang bonani tarutung nasa batangi. Takkas tirohakku do bulu pariki. Borhat maawi nang. Dihokkopakku do loppa-loppami. Nang aik natiyo di manogoti. Ido margogoy todikki. Manopot humaliyang parserakani.